Thutonmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kut nem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 28 pum siar suah kan tum sal pei aw. Kan siar ding. Isak in Laban hnenah Jakob a thlah. Cun Isak in Jakob cu a ko ih a thluasuah hnuah, Kanaan nunau cu na ṭhi lo pei. Na timtuah awla Mesopotamia ram, na nu ih pa Bethuel ih inn ah va feh aw. Cutawk ih nunau, na pu Laban ih fanu pakhatkhat va ṭhi aw. Ziangkim tithei Pathian in nan ṭhitawknak cu lo thluasuah hram sehla, faate tampi nei in miphun tampi ih pa ah lo canter hram seh. Pathian in Abraham a thluasuah zo vekin nangmah le na tesinfa pawl cu lo thluasuah hram seh. Pathian in Abraham hnenih a pekmi na umnak ram hi co hram aw, tiah a ti. Cule Isak in Jakob cu Mesopotamia ram, Aram mi Bethuel ih fapa Laban hnenah a thlah. Laban cu Jakob le Esau ih nu Rebekah ih ṭapa a si. Esau in nupi dang a ṭhi. Cule Isak in Jakob cu a thluasuah ih nupi va ṭhi dingah Mesopotamia ram ah a thlah ti kha Esau in a thei. Cuih tlunah a pa in Jakob a thluasuah tikah Kanaan mi nunau cu ṭhi lo dingin a kham ih Jakob in a nu le a pa ih thu a ngai ruangah Mesopotamia ram ah a feh a si ti khal a thei fawn. Cutikah a pa Isak in Kanaan nunau cu a duh lo ti cu Esau in fiang tein a thei ngah. Curuangah Abraham ih fapa Ismael hnenah Esau cu a feh ih a neih ciami a nupi pawl ih tlunah a dang pakhat Ismael ih fanu Nebaioth ih farnu Mahalath a ṭhit. Bethel ah Jakob ih mang. Cun Jakob cu Beersheba in a suak ih Haran lam ah a feh. Hmun pakhat ah a thleng ih ni a tlak zo ruangah cutawkah a riak. Lungto pakhat lukham ah a hmang ih a it. Cule a mang ah leilung in van a banmi kailawn saupi a hmu. Pathian ih vancungmi pawl tla cu cuih kailawn parah an ṭum an kai. Cun Bawipa cu a kiangah a ding. Cutikah Bawipa in, "Keimah cu Abraham le Isak ih Pathian Bawipa ka si. Na ihnak hmun le ram hi nangmah le na tesinfa pawl ka lo pe ding. Na tesinfa pawl cu leilung par ih leivut zat an si ding. An ram cu nisuah, nitlak, saklam le thlanglam ah an kauh vivo ding. Nangmah le na tesinfa pawl ka lo thluasuah bangtuk in leilung tlun ih miphun hmuahhmuah in thluasuah in dil ding. Na hnenah ka um ding, na fehnak kipah ka lo humhim ding ih hi ram ah ka lo kirter sal ding. Ka lo tiammi hmuahhmuah hi ka kimter thluh hlan lo, ka lo tanta hrimhrim lo ding ti cu cing ringring aw," tiah a ti. Cutikah Jakob cu a ṭhang ih, "Bawipa cu hi hmun ah a um nain ho maw thei lo ih ka rak um," tiah a ti. Cun Jakob cu a thin a phang ih, "Ziangtluk rapthlak za hmun so a si? Vancung kotka le Bawipa ih inn ngaingai a rak si hi," tiah a ti. A thaizing zingpit tein Jakob cu a tho ih lukham ih a hmanmi lungto cu a lak hnuah hngilh lonak lungphun ah a phun. Cule hriak a toih ih Pathian hnenah a ap. Jakob in a cuih hmun cu Bethel tiah hmin a sak. A hlanah cun a cuih khua cu Luz tiah an ko. Cuih hnuah Jakob in Bawipa Pathian hnenah, "Ka hnenah na um ih ka fehnak lamzin ah i humhim ih ei ding rawl le hruk ding hnipuan i pek ih tlunah ka pa ih inn ah himdam tein ka thlen sal thei a si ahcun, Bawipa nangmah cu ka Pathian ngaingai na si ding. Hi ka phunmi hngilh lonak lungphun hi Pathian nangmah ih inn a si ding ih i pekmi hmuahhmuah sung ihsin ṭhenhra ih ṭhenkhat ka lo pe tengteng ding," tiah thukam awknak a tuah. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.